Oh, astamiliya, mwastamiliya, tapvasa inu, hambenu kana ndo mdjo wahe champion de Comores. FC Mwali Mdjini ha baanda Mwenyezi Mungu ambaye kibla, ambana taufiki, atukuza ili swala Mwali wadjibu, ni mashuhada hatru, na izi media mbali na mbali zifungatana na wasi ha urenga imipango yatru yanu, na mwambia namba, unu ndo mdjo mwema wahe ekipu ya Mwali Mdjini harumwa ili swala Mwali. Isa déjà indege ya Royal Air, isa itiyananga harumwa ishiwandza sha ndege sha Bandari Salama. Ndo mwambieni ukana amba unu ndo mdjo ha jimla wahe ndege ya Royal Air, ha uvinga ima champion de Comores. FC Mwali Mdjini, aisa atiyananga kabisa kabisa harumwa ya l'aéroport ya Bandari Salama. Baanda honoré ishisiwa, baanda atiya ishisiwa nuru, owadjibu ni mashuhada hatru, ena izi media mbali na mbali kana zo upvendza sport zifungatana na wasi ha urenga imipango ha upartage harumwa ulemengu. Ndo mwambiani ndo mdjo mwema wahe ekipu ya FC Mwali Mdjini harumwa ili siwa la Mwali. Isa atiyananga kabisa ndege ya Royal Air. Ndege ya Royal Air harumwa ishisiwa sha Mwali. Ndo mdjo wahe mashafuka Komori. Ndo mdjo wahe mashafuka Komori. FC Mwali Mdjini. Iwana wastibahiya waisa watiyananga kabisa kabisa harumwa i l'aéroport ya Bandari Salama. Wadja wana délégation mbali na mbali. Ruwa djuma waferesheya Bibi Sunda mdzadze wa heri, Bibi Zalfa, watukuze shisiwa Bibi Shuwa, watukuze baanda waruonesa ujiso, waruonesa na kibla, waruonesa na taufiki ndjema ukana amba rabu i football féminine yahandisa harumwa masiwa ya Komori. Hata na leo, pour la première fois harumwa histoire yahusu football ya mwana mwa mdrumshe, wana wa Mwali, wanawashe wa Mwali warenga kibla, warenga taufiki ndjema, watukuze shisiwa, c'est la première fois. Wadjibu, renge shabaha shinu riambie wa Komori, renge shabaha shinu riambie wa Mwali, ukana Mngu ana kaliamana, izo mwafanya zilingana na wanyu mtukuza ishisiwa, mudjitukuza, mwandziye titre harumwa uso wanyu ukana amba, nous sommes champions, vous êtes champions. Ngeri wasina wanyu hau wonesa izo kao mwazonesa. Bienvenue harumwa île parfait Comores, nede Mwali. Bienvenue, muonese ujiso wanyu wa imasiwa ya Comores. Muonese taufiki ndjema harumwa ishisiwa. Baraka na Juzul Kamar de Marbazo. Iwana wa FC Mwali Mdjini, iwana wastibahiya na coach Nasser. Rabu staff yo kamili. Uhusu délégation za mu soutenir harumwa ishisiwa sha Ngazidja, ewa djau na ima supporter na ima supportrice ya Mwali ya ko mdungani, wadjipara harumwa ilisiwa la Ngazidja, na wadjau wadjipara harumwa ilisiwa la Ndzuwani, na wadjau wadjipara harumwa ilisiwa la Mwali, hamada ile ni Malawa. Wantsi yanyu rimbushiyeni baraka baanda mwatukuze shisiwa shatru, champion de Comores. L'année 2024, FC Mwali Mdjini, champion, champion. Mwali de yapara, na yo ipara ha jimla. Na kautele kari. Waisa wawasili ha undro. Waisa wawasili ha undro FC Mwali Mdjini. Champion de Comores. Aisa wana falsafa. Yi ndege ya Royal Air. Avion kana isa isho mwana Mkomori. Yi président bwana Ahmed Aissa awaswili. Adungana ne coach. Champion de Comores Aissa. Atuliliya ndro kabisa kabisa. FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Dan, Dan. Hayani FC Mwali Mdjini Aissa. Ikopwa la Mwarabu. Livingwa ha undro na coach Nasser. Nawambia djau bienvenue Djadou international comorien. Baanda awanilia meilleur fair play. Ah, bienvenue mon frère Djadou, international comorien Djadou Aissa awasili ha undro. FC Mwali Mdjini Aissa tukuza. Nasser! Kadhabu. Koto wawo. Wawo koto. Kaze koto. Issa, champion de Comores, awasili. Aissa wawasili ha undro, champion de Comores. FC Mwali Mdjini. FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Pour la première fois harumwa histoire yahusu football ya wanawashe wa Mwali, waonesa picha la valeur, waonesa tarehi ni bwavu kabisa kabisa. Ah, mon frère, Aissa. Aissa awasili ha undro. E meilleur fair play wahe Comores, Monsieur Djadou. Aissa wawasili ha undro, FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Wadjibu watukuze izo ka waronesa ilisiwa. Inamna waonesa picha ndjema harumwa ishisiwa sha Mwali. Tarehi ndo hakimu mwana Mkomori, mwana Mmwali. Soma izo zawandzihwa, izo ka FC Mwali Mdjini zonesa. Zilingana ndro, zidjisi ndro. Ika zidja ndro, zo valwa ndro, FC Mwali Mdjini wazonesa. Baanda watukuze she isiwa. Waonesa picha she isiwa. Iyo nde mana leo radja ha mfubato haudja warenga ha sheo na sheo ila. Kana Mngu ana kali ya mana na izo wazionesa zilingana nawe. Champion de Comores FC Mwali Mdjini. Ami, sijui hata ndo mantoro. Ami, sijui hata ndo mantoro. Ami, tsijiviwa. Mana kaparo harumwa ekipu ta narenga tekwa na tenti. Wapvo wami tsijiviwa na furaha na raha. Mwana Mungu amba na harumwa Coupe de Comores ya regere nde Ndzuwani renge sina langi na rujena le Mwali ka Mungu amba. Bon, hanani na mumbeshela Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marahaba, mala djeli tsiwaye kardu wasuli wanu, na umbeshela marahaba tsena présidente mtukufu watru, Madame Siti Bahi Hassan, mana ha nguvu, ha mali, ha jitihadi, ha fikra, akori vazo ner shinde rivinde kutu. Leti sina lengi zorongoa ne katsi be furaha na rendez-vous ikao na kanambia mwaila ngoma djana, amba waripvo aminifu wao, be ndrongo yinu manque d'expérience, tsianu leo ripare expérience maono, alhamdulillah, rishindi, rivingi kupu, ridja nayo, rivinga, ridja Mwali, rivinga, rinda harumwa mdji wa Djoizi, mana ni ekipu ya mdji wa Djoizi. Ujamaa, ujamaa watru. Ujamaa watru kwa murdu ndo harumwa ndo wa za matangazo bali na bali. FC Mwali Mdjini champion de Comores. Aisa aonesa itaufiki, aonesa ibaraka ya utukuza elisiwa la Mwali. Lazima pia iwo Mwali ngwana tama na besheria djema na waambia amba izo mafanya zilingana, tsilo likopwa la maravu. Champion de Comores FC Mwali Mdjini, liwandziha haundru. Likopwa la maravu lisali wasili harumwa eshiwandza sha ndege sha Bandar Salama. Na zinu pia zijuhudi za délégation mbali na mbali zakaza wapvinga wenda uho minhum Ibi Zalfa, mana atinya mwono kabisa kabisa, ezi ndrongo zilo kanamba wakana hamu kabisa kabisa ya uwanilia shisiwa shinu. Champion de Comores, wawaswili haundru harumwa ishe isiwa sha Mwali. Iyo, iraha na furaha nde iliyo harumwa eshiwandza sha ndege sha Bandar Salama. Wadja ndro, wawasili ndro, wadja ule meilleur fair play wa Komori. James Jagua isa wasili. Le meilleur reste le meilleur toujours. Iyo nde mana raha nde namba usiku wa leo. Unu usiku wa raha na furaha harumwa elisiwa la Mwali. Hamme, hamshe, ha mwana mtiti wontsi yao, warengesha bashino na wahambienu kanamba izo mafanya iwana washe wa Bibi Steve zilingana wanyu, wadjau na iprésident bwana meya honoré elisiwa la Mwali, wajibu wadjau rengesha bashino, ruwa honoré haundru, ruwa tukuze haundru izo ka wafanya zilingana nao. Na apiha ndro, pvahuwa ndro, shisiwa sha Mwali pia, shikubali izo ka mafanya, shitukuza, shimtukuza. Iyo nde mana leo, rapvendza, ni mashode hatru, rike wandru, wa umshangiriani, zindjema mafanya zilingana nanyu, Na ize mwaritukuza, rimtukuzani wadjau. Chanteur wangu asa waswili, tsidjibu kabisa kabisa, Dieu merci. Mana chanteur wangu asa Rabu Djadu. Inde chanteur wangu muhu, danseur wangu muhu. Aisa waswili haundro harumwa ye liso la Mwali, félicitations mdru wangu. Lazima shwa reggae kama mazi ambiance leo. Mubushe na baki ndjema mwahaono kamwa wenze watine muhaoni. Hawenze Rabbil Alamina. Wadjamaa pia murudunga wange djipa harumwa ishiwandza sha ndege sha Bandari Salama, shiwandza kana shila hikiu, iwadjeni watukufu, ewadjau. Ula mlindo adja, James Djadu. Wadja una FC Mwali Mdjini. Wemdjo wa FC Mwali Mdjini hapvo sasa Mwali. Utia nuru, utia baraka, usiku wa leo. Nodo mdjo wa FC Mwali Mdjini. Ndo mdjo wa FC Mwali Mdjini, harumwa ye sasa Mwali. Ndo mdjo wa FC Mwali Mdjini harumwa shisiwa sha Mwali. Ko zamenyeha FC Mwali Mdjini watukuze shisiwa sha Mwali. Ewadjibu, imwali wadjau wadje hawenge harumwa shiwandza sha ndege sha Bandari Salama. Haudja warenga, haizo kao wazionesa harumwa ilisiwa la Ngazidja. Ngwana akali ya mana. Wadjandro, wapvahuwandro FC Mwali Mdjini. Wadjandro, wapvahuwandro FC Mwali Mdjini. Omdjo wa FC Mwali Mdjini harumwa shisiwa sha Mwali. Utia nuru kabisa kabisa mana. Leo ngwahisi kana baba Mwali. Wontsi yawo, tsidjo ezi bebe Mwali. Wadjipara pvanu haulaiki wadjeni. Haulaiki ma champions de Comores. Namna waritukuza, warupvana picha ndjema. Wahona le shisiwa, ibikishiwa, ngwana kali ya mana. Wasukari watukuze, waonese izo kawafanya zilingana nao. Marahaba, marahaba, haundro, FC Mwali Mdjini champion. FC, mon comptable préféré. FC Mwali Mdjini champion. Wadja ndro, wapvahuwa ndro, waonesa ndro, twama ndjema ndo waonese wa Mwali. Wa udjibu. Likokola maravu lisali. Livingwa ha hondro. Livingwa na mwana idjana kana mba aonesa kana mba FC Mwali Mdjini champion. Libaliwa ha hondro likokola maravu. Alibaliya. Champion, ele kopo lisa liwasilisha harumwa aéroport ya Bandar Salama. Zinu piya. Hamiyani ukana mba ya ambiance. FC Mwali Mdjini champion. Koza menye ha usiku wa leo. Oh, bismillah. Bismillah. Asalamu. Le buteuse wahe phase nationale, Silva, champion de Comores, ahisa awasili ha hondro. Ima sportrice tsanu wadja ha hondro, hodjo pvahuwa namna wareme msimamo yao. Ndele haiba na ibasha shiliyo harumwa isho sha ndege sha Bandar Salama. Kawaonese. Waonese kana mba ilikokola maravu. Idja ndro, pvahuwa ndro. Wa Mwali, aona mba FC Mwali Mdjini champion. Koza menye ha. Sontsi piya zikiri FC Mwali Mdjini champion de Comores. Baanda irevu wa Mwali wakanayo, FC Mwali Mdjini ayiwonesa ha hondro. Apvindisa iwa Mwali nguo ya sitara. Awahonore zinu yeritsahawo ze ekipu zabaki mrengo msomo. Usoni mwa Zokao zafanyishiha ridjibiwa. Koza gauha. Awahambiani kana mba eka leo ridja ha wengi haudja utukuza FC Mwali Mdjini, ndezo kawaonese wa Mwali kana mba watriye wa Mwali nuru. Itasababisha renge funvu ha wengi neritukuze izo kao wazionesa. Marahaba mengi FC Mwali Mdjini, wadja wana istafu mbali na mbali amba. Marahaba mengi FC Mwali Mdjini, izo kao mwazionesa. Marahaba mengi Monsieur Munir, imrume wa STB. Marahaba mengi Istibahia, miandzi wayonese wa Mwali, ilingana nawe. Marahaba mengi staff mbali na mbali. Marahaba mengi. Marahaba mengi ye équipe. Wontsi yayo ya FC Mwali Mdjini, ma joueuses. Ewa djau. Istibahia. Marahaba mengi. Mustahamili ya haudunge matangazo yenyu maswali hatru. Newambeni mapicha mbali na mbali yahusu wo mdjo wa champion de Comores, FC Mwali Mdjini. Zina pia nde miandi rakara irenga amba ibidishiwa rihonore umdji, rihonore jezi, rihonore imwali, rihonore kakula mdru mmoja pvanu ema joueurs mbali na mbali. Haizo kawafanya zilingana nao, watukuza, waronesa twama ndjema, waonesa ukana amba Mwali ikana huba na izo, kwa Mwezi Media, maude wakati kakula wakati kodongo zirongoa amba, eka wa Mwali rikosa na Mwenyezi Mungu aridjaaliya hulawa champion de Comores, idjaonesa valeur ndjema harumwa ye football. Siku ya leo, zaonesa izo kayi wana wa Ko zamenyeha ho mdjo wa ekipe ya FC Mwali Mdjini, iwana wa Sti Bahia, iwana wa coach Nasser. Wadjandro, wapvahu wandro FC Mwali Mdjini. Wadjandro, wapvahu wandro FC Mwali Mdjini. Mais, sikia wizana, parce que tunamna. Bakorele mapare futa djahi ya shonga. Apataka yasome. Bahati ndjema, ndera wabushiriya yo ho mdjo wahe FC Mwali Mdjini, harumwa shisiwa sha Mwali. Uonesa djirma, uonesa haiba. Zino rizitamani wakati mwengi. Rizionesa harumwa ezi media zatru wakati mwengi. Riziwalisita harumwa ezi media zatru wakati mwengi kana amba ngerina hamu, ngerina huba, yeri pare, kwa Mwali na lidje Mwali. Siano leo, FC Mwali Mdjini, wawasilisha imiandi waka pvanu wa Mwali. Wapvangwa matozi, kana harumwa maha ya uwaza pvanu, 5 ans, 5 ans, 6 ans, kana amba likopa lino kalakira regea Mwali, ni wandru baba, ni wandru mama. Siano leo pour la première fois FC Mwali Mdjini ionesa rutuba, idjipvidza iwa Mwali, mana siano leo wazionesa haundro, wazidjipvidza haundro, watia nuru imwali, mana ihamu raka nayo, isa ilawa mana équipe FC Mwali Mdjini, wapvingi ila miandi waka nayo. Na ziwe msomo ezi équipe zabaki za Mwali, waonese zino ze image zenu waonesa. Kona FC Mwali Mdjini, waonesa picha, waonesa tazamo mwema, wadjipvidza haundro iwa Mwali, mana kweli, eka miandi wiwasilisha yo utia nuru, ite na zabaki nuru. Félicitations FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Ngalindao na sasa tsena, zoka wadjudja wa honorer i wa Mwali ha mara nyingine tsena, baanda leo waonesa ili picha lino, watukuza ha undro i Mwali, waipva valeur ndjema. Zino pia, ndo wahambiani kana amba, eka mrapidi songo ya sitara, mrisonga aipidi ha undro. FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Marahaba izo kao mafanya, ha? Wadjau mwana mna Sylvia honorewa. Marahaba mengi, baanda mwonao inamna hawa ya gauha hama djamvua. Wadjibu rimlisheni pvapvo na mwambiana amba, ola zidjo laiya harumwa elisiwa la Mwali, ritso sana ringie ne risidzihe tsana ndrongo djoka uyontsi. Zino pia nde wanyu mwone, yoka yabidishiwa mudunge. Namkena wasi maswali hatru mukubali, izo kari sahau na wanyu, riuhumbeni. Musa! Musa! Jibiwa. Wajama, wajama, kana mabulema, kana mabulema. Umonao ni kwa maravu. Baanda iwana wasibahia. Waonesa, wajaone zijuhudi za muzamana. Yede mgazaminishiwa i communication yake. FC Mwali Mdjini, champion. Oh, wajama ngurdu ga mtosawide. Ishopera lili nga ino mdru waje ya haiba. Kwesa menyeha. Champion de Comores, FC Mwali Mdjini. Kwesa menyeha. Allez, allez, allez. Vivi kwa haundo. Avance bwana wasanii. Avance bwana wasanii. Wajamaa watukufu karamu. Voilà. Wajamaa watukufu karamu, mrudunga harumwa imba matangazo ya mashali hatru. Leo mwambieni ukana amba unu usiku muhimu kabisa kabisa harumwa elisiwa la Mwali. Ye Baraka FC Mwali Mdjini ayonesa harumwa elisiwa la Mwali. Itasababisha ni mashuhuli hatru, media mbali na mbali zirenge ompango na upartager harumwa ulemengu, ile mwana Mkomori arenge histoire. Mana ina histoire. Na uhambilwa histoire yakaizimishiha. Izo ka FC Mwali Mdjini azionesa harumwa elisiwa la Mwali. Itia nuru kabisa kabisa. Ionesa iwa Mwali toma ndjema. Mana tukuze shisiwa, ahonore ili ya Djumbe Fatima kana amba ile rongolwa amba il parfait Comores. FC Mwali Mdjini, champion de Comores. Champion de Comores, FC Mwali Mdjini. Zinu pia, wa Mwali wakana ndza nayo, wa Mwali wakana huba nayo, wa Mwali waitamani wakati mwengi. Ana kale wa Mwali waitamani wakati mwengi, leo waipara ibidishi wa waivoze. Na waivozea, leo kari hime hantsi hatru, renge FC Mwali Mdjini, ashauri shauri ile na waambia amba, izo mafanya zinga nanyu. Mana. Aujourd'hui, c'est la victoire. Alimiwo, kaja. Ritamani wakati mwengi FC Mwali Mdjini. Au ritamani wakati mwengi uke champion wa Komori, harumwa elisiwa la Mwali. Baanda maha mitsanu rangu Fongoni. Rangu Fongoni aonesa uzuri harumwa elisiwa la Mwali. 2019 kale. Wajao FC Mwali Mdjini aionesa. Tarehi 100, tarehi 100. Félicitations FC Mwali Mdjini. Félicitations Mwali ya jumla. Unu nde mdjo wa FC Mwali Mdjini harumwa elisiwa la Mwali. Champion de Comores. Champion de Comores wahe imasiwa ya Komori FC Mwali Mdjini. Champion de Comores FC Mwali Mdjini. Mwonao inamna magari mbali na mbali. Zinu ndjema na ndjema kazihini. Champion de Comores FC Mwali Mdjini. Wakati regeyao. FC Mwali Mdjini champion. Champion de Comores, FC Mwali. Kwani, harumwa mdji mtukufu wa Ngoma, uwalisi za nuru. Uwalisi za nuru kabisa kabisa, wo mdji wa FC Mwali Mdjini. Mana, zinu ndzawo wa yoko nazo. Zinu pia. Ko semenya wandzani washe. Hali ya nyaba. Omdji mtukufu wa Mwangoma, inamna walahiki ye champion de Comores, FC Mwali Mdjini. Champion de Comores, FC Mwali Mdjini. No. Habari zinu pia ndo mdjo wa FC Mwali Mdjini. Inde haiba na ibashashi. Marahaba mengi, wandru mkorodunga na wadjau pvanu wontsi ya nyuri, mbushia ni bahati ndjema ya heri na baraka sontsi.